semakin reda. Tadi hujan angin guys, gokil guys hujannya guys. Bismillahirrahmanirrahim, semoga tidak ada masalah, aman-aman saja. Bismillahirrahmanirrahim, semoga tidak ada kesulitan, semoga lancar-lancar saja. Licin banget pasti. Enggak. Susah, putar balik aja udah. Putar balik aja udah. Gojan aja gila aja kagak bisa dia. Iya, lasan aja udah. Oh. Susah. Putar aja putar. Putar jadi penyakit. Gak bisa udah, sono aja udah. Selesai pak. Lihat kanan aja.
tidak memungkinkan kayak guys, soalnya susah banget itu. Hah? Mana? Iya. Soalnya kesana tuh gojan aja susah, apalagi kita. Iya. Oh. Sungguhku aja tewas, apalagi kita yang puncak balik sore. Masih ya? Sip, thank you bro. Set.
kalinya keruh guys. Jadi kita lewat aspal nih guys, karena berhubung tadi jalan itu tidak memungkinkan, ya udah. Jadi kita ngaspal nih guys. Karena tadi tanjakannya itu udah curam, licin sekali. Yang expert aja 2 orang, itu gak kuat manjak, ngepot-ngepot. Apalagi orang-orang yang baru main trail, bisa nangis kalau nggak kapok. Aduh, tapi seru sih. Setiap jalan yang dilewatin ada pengalaman baru, pengetahuan baru, terus pemandangannya baru, ketemu orang-orang baru, semua serba baru guys. Oh, di bawah tempat apa itu? Oh, ini kayak pernah lewat ini pada waktu itu, jarang diterap nih kalau nggak salah. Oh iya. Berasa juga nggak pakai kacamata kena air hujan. Aduh, Bang Gojan kemana ya? Lagi di laut ganggang rumah orang. Dapet aja jalan tikusnya Bang Gojan.
awas mobil. Mundur. Masuk lagi kita guys, masuk trek. Ini lewatin kali guys. Ini nggak tahu nih kalinya deres apa enggak nih. Wih, mantep guys. Kalinya nggak apa namanya, nggak basah, nggak deres, sorry